ሰላም ሰላም ውድ የኢንሴንሻል ኤዱኬሽን ቲዩብ ተከታታዮች በዛሬው የፊዚክስ የትምህርት ቪዲዮ እየላችሁ ቀረብኩት ለ2015 እንደምትፈተኑ የ12ኛ ክፍል ተማሪዎች የሚሆን በ2014 2015 ዓመተ ምህረት በሁለተኛ ዙር የተፈተኑትን የፊዚክስ ፈተና መልስ ከሙሉ ማብራሪያ ጋር ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። በዛሬው የፊዚክስ የትምህርት ቪዲዮ የምናየው ከኩዌስችን ነምበር 1 እስከ ኩዌስችን ነምበር 17 ያሉትን በሰፊው የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ላይክ እያደረጋችሁ ፊዚክስን ከኔ ጋር በሰፊው መማር ትችላላችሁ። ወደ መጀመሪያው ጥያቄ እንግባ። ኩዌስችን ነምበር 1 Consider three forces acting on an object on a horizontal surface if the scale diagram of the three force vector form triangle. Then the object is in equilibrium. B. The object is not in equilibrium. C. The resultant force on the object is positive. D. The resultant force on the object is negative. እንግዲህ ጥያቄው የሚለው ምንድነው? ሶስት ፎርስ ሆሪዞንታል ሰርፌስ ላይ ዳያግራም ላይ ስትመለከቱ ወይም በስኬል ዳያግራም በምታዩበት ጊዜ ትራያንግል ክሎዝድ ትራያንግል ፎርም ያደርጋሉ። ይህ ምን ሊያመለክተን ይችላል ለሚለው A the object is in equilibrium ነው የሚለን። B the object is not in equilibrium. C the resultant force on the object is positive. D the resultant force on the object is negative. መልሳችን A ነው። So object is in equilibrium. ይህን እንዴት ነው የምንረዳው? A force three force in equilibrium vector triangle force ተብሎ ይጠራል። ሶስት ፎርሶች ምንድነው? For three force in equilibrium the three force vector always form closed triangle. ስለዚህ closed የሆነ ትራያንግል ፎርም ያደርጋሉ። እነዚህ በሆሪዞንታል ፕሌን ላይ እንደዛ አሬንጅ በምታደርጉበት ጊዜ closed የሆነ ትራያንግል ፎርም ካደረጉ the three force are in equilibrium ማለት ነው። So the answer is A. Question number 2. The figure below shows the velocity of a car as a function of time during its motion along straight line. Which of the following statement correctly describe the motion of the car shown in the graph? Given the graph here, velocity versus ታይም ግራፍ ነው የተሰጠን። እዚህ ቬሎሲቲ 4 8 12 16 20 እያለ በሚቀጥልበት ጊዜ ታይም ደግሞ 2 4 6 8 እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። እና ዋናው ጥያቄ ምንድነው? እዚህ ላይ ምርጫዎቹን ለብቻቸው እናያለን። ግን ይሄ ቬሎሲቲ ቨርሰስ ታይም ግራፍ ላይ እንደምትመለከቱ ሶስት ኤሪያዎች አሉት። ኤሪያ 1 አለ እዚህ ላይ ኤሪያ 1 ይኖራቸዋል። ኤሪያ 2 ሬክታንግል አለ ኤንድ ኦልሶ ዋት ኤሪያ 3 ያላችሁ ማለት ነው። ዋናው ጥያቄ ኤሪያ 1 ስትመለከቱ ይሄኛው ማለት ነው ምንድነው ይኖራል? ታይም ለብቻው መመልከት ትችላላችሁ። ታይማችሁ ከ0 እስከ 5 ነው። ስለዚህ ታይም which is equal to 5 ነው ያላችሁ። ግን ሄይቱ 20 ነው ማለት ነው። ሄይት ደግሞ 20 ተሰጥቷችኋል ማለት ነው። ይሄ የማንኛው ነው ማለት ነው? የሬክታንግሏ ናት ማለት የትራያንግሏ ናት እቺኛይቱ ማለት ነው። የሬክታንግሉ ደግሞ ስትመጡ ከ5 እስከ 12 ነው ያለን። ያ ማለት 7 ነው። ታይም 7 ነው ያላችሁ። ሄይቱ ግን 20 ነው ማለት ነው። ኤሪያ 3 ላይ ስትመጡ ደግሞ ታይም 12 እስከ 14 ነውና ታይሙ 2 ነው። ሄይቱ ደግሞ 20 ነው ማለት ነው። ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው? ከዚህ በኋላ ምን አይነት ጥያቄ የምንጠይቀው? እስቲ ወደ ምርጫ እንግባ። ምርጫው ላይ በምታዩበት ጊዜ the total distance traveling is 170 meter. B the total distance traveling is 210 meter. C the acceleration in the first 5 seconds and that in the last 2 seconds are the same. D the change of velocity in the first 5 seconds is uniform but that is in the last 2 seconds is not. ይሄን ነው የሚለን። ስለዚህ ይሄንን ሲመልሱና ብንመለከት እዚህ ላይ የተሰጠ ምንድነው ግራፉ ቬሎሲቲ ቨርሰስ ታይም ግራፍ ነው። የመጀመሪያ ላይ 20 አላችሁ። ትራያንግሏን ታይም የተሰጣችሁ ቤዙ ማለት ነው 5 ነው። ተመልሳችሁ መመልከት ትችላላችሁ። ይሄኛው ደግሞ 20 ነው። ከዛ ሬክታንግሉ ደግሞ ታይም የተሰጣችሁ እዚች ላይ 7 ነው። ምክንያቱም
ከ5 በኋላ እስከ 12 ያሉ ናቸው ማለት ነው። ያ 6 7 8 9 10 11 12 ስለዚህ ታይም 7 ነው ያለ ማለት ነው። ሌላው የመጨረሻው ሬክታንግል የተሰጠን ታይም 2 ሰከንድ አለ። ሄቱ ግን ስንት ነው ማለት ነው? 20 ነው። ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው? ቶታል ዲስታንስን ለማግኘት ሲፈልጉ you have area 1 and also area 2 area 3 ነው ያላችሁ። so total distance which is equal to area 1 plus area 2 plus area 3 ነው የሚኖረው። area 1 ማለት ምን ማለት ነው? 1/2 base times height ነው። ሬክታንግል ስለሆነ base times height ነው። ቤዙ 5 ነው። so 1/2 multiply by 5 times what 10 ይመጣላችኋል። ይህ ማለት በአነጋገር 50 ሜትር ይመጣ ማለት ነው። ኤሪያው ማለት ኤሪያቱ ላይ ደግሞ ስትመጡ ታይም 7 ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ትራያንግል ሳይሆን ሬክታንግል ነው ያለን። ስለዚህ ኤሪያ which is equal to base times height ይመጣላችኋል። ቤዙ 7 ነው፣ ሄይቱ 20 ነው። ስለዚህ 10 multiply by what 7 ይመጣላችኋል። 140 ይመጣ ማለት ነው። 140 መጣል ማለት ነው። 140 ይሆናል ማለት ነው። 140 ሌላኛው ኤሪያ 3 ላይ ስትመጡ ደግሞ 1/2 ዋት ቤዝ ታይምስ ሄት ነው እሱም። ስለዚህ ቤዛችሁ 2 ነው፣ ሄቱ ደግሞ 10 ነው ማለት ነው። ስለዚህ እሱን ስትሰሩ ኤሪያ 3 which is equal to 1/2 ቤዝ ታይምስ ሄት ነው። ስለዚህ 1/2 2 times what 10 ይመጣላችኋል። ይህ ማለት 10 ሜትር አገኛችሁ። ቶታሊ ዲስታንሱ ምን ነው ማለት ነው? ኤሪያ 1 ፕላስ ኤሪያ 2 ፕላስ ኤሪያ 3 ነው። ስለዚህ ኤሪያ 1 ማለት ደግሞ 50 ሜትር ነው። ኤሪያ 2 ደግሞ 140 ሜትር ይመጣላችኋል። ኤሪያ 3 ደግሞ 10 ነው ማለት ነው። ይህንን በአንድ ሲደምሩ የምታገኙት 210 ሜትር ነው። ስለዚህ ቶታል ዲስታንስ ኦፍ ቬሎሲቲ ቨርሰስ ታይም ግራፉ ማለት ነው። የካሩ ቶታል ዲስታንሱ ስሎፕ ስለሚመጣ ወይም ከቨር ኤሪያ ነው። ቬሎሲቲ ቨርሰስ ታይም ከተሰጣችሁ the slope of the graph velocity versus time always distance ይሆናል ማለት ነው። ማን ኤሪያው ማለት ነው። ዲስታንስ ፈንጠረዋለን ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ቢ ነው ማለት ነው። the total distance traveling is 210 ሜትር ነው ማለት ነው። okay, question number 3. A 60 watt bulb is used to light each room on an average for 4 hours a day for what? A month, 30 days. If there are 5 rooms and the cost of the unit electric energy per kilowatt hour is 0.275 per. The amount that is paid in per month is how much? ጥያቄ ምንድነው? 60 ዋት በልብ ቢኖር አምፖል ቢኖር ማለት ነው። እነዚህ እያንዳንዳቸው አምፖሎች ደግሞ ለ4 ሰዓት አገልግሎት በቀን ውስጥ ማለት ነው አገልግሎት እንዲሰጡ ቢደረጉ ለ30 ቀን ያክል ግን በየቀኑ 4 ሰዓት አገልግሎት ቢሰጡ እንዲሁም ደግሞ በተጨማሪ እነዚህ 60 ዋት የሆኑ በልቦች 5 ሩም ውስጥ ቢሆኑ ማለት ነው። በተጨማሪም ኮስት ኦፍ ኤሌክትሪክ ፐር ኪሎዋት አወር 0.75 ብር ቢሆን በወር ውስጥ ምን ያክል ብር ይቆጥራል ነው የሚላል። ስለዚህ ይሄን እስቲ አብረን እንስራ። ምን የተሰጠን በልብ አለ። እዚህ ላይ የበልቡ ምንድነው 60 ዋት ነው የተሰጣችሁ። እንዲሁም ደግሞ ኮስቱ ፐር ኪሎ ዋት አወር 0.275 ነው ማለት 0.275 ተሰጥቶናል ማለት ነው። እና ጥያቄው በወር ውስጥ ምን ያክል ነው? ታይሙ ተሰጥቷቸዋል። ስለዚህ ላይ በደንብ ማየት ያለብን ይሄ ዋት ስለሚል ኢነርጂው ማወቅ አለባችሁ። ስለዚህ ኪሎ ዋት አወር የሚባለውን ለማግኘት ወርክ ዴን which is equal to power times t ነው የሚመጣላችሁ። ሶ ወርክ ዴን ማወቅ አለባችሁ። ወርክ ዴን which is equal to power 60 ዋት ነው። ታይም ደግሞ 4 ሰዓት አለ። በ5 አምፖል ነው የምናበዛው። እንዲሁም ደግሞ በ30 ቀን እናበዛዋለን። በ30 ቀን እናበዛዋለን ማለት ነው። ይሄንን ስታበዙ የምታገኙት ስንት ይመጣ ማለት ነው? 36
0 0 0 36000 ጁል ትመጣላችኋለች ማለት ነው። ጁል ትመጣለች እኛቱ። ይሄ ማለት ደግሞ ኮስቱን ለማወቅ ስትፈልጉ በደንብ ማየት ያለብን ይሄ በኪሎዋት ሲታሰብ work done which is equal to 36 ኪሎ ጁል ይመጣላችሁ 36 ኪሎ ጁል። ስለዚህ 36 ኪሎ ጁል ስለመጣላችሁ ወደ ኮስቱ ስትመጡ 1 ኪሎ ዋት ሃወር which is equal to 0.275 ብር ከሆነ 36 ኪሎ ዋት ሃወሩ ደግሞ ምን ያክል ነው ጥያቄያችን። ስለዚህ ይሄን ስታበዙ የምታገኙት 9.9 ብር ይሆናል ማለት ነው። ሶ 9.9 ብር ይሆናል ማለት ነው። ወደ መልሳችን 9.9 ብር፣ ቢ 2.475 ብር፣ ሲ 1.98 እንዲሁም ደግሞ ዲ 16.5 ነው። ሶ ዘ አንሰር ኢዝ ኤ ማለት ነው። question number 4. An object is transitional equilibrium if it is A. Sliding over a horizontal frictionless surface under the action of a single constant force. B. Sliding down on frictionless surface that is inclined by a small angle above the horizontal. C. Moving with a constant acceleration under the action of 3 force. D. Moving with a constant velocity under the action of 3 force ነው የሚለን። ስለዚህ ኮንስታንት አክሰለሬሽን፣ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ተሰጥቷቸው ሲናድ የሚያሳያችሁ፣ ሌሎቹ ደግሞ ኢንክላይንድ ስሞል አንግል አባቭ ዘ ሆሪዞንታል እና ፍሪክሽንለስ ሰርፌስ አንደር ዘ አክሽን ኦፍ ሲንግል። ኤ እና ቢ በፍጹም መልስ ሊሆኑ አይችሉም። ከሲ እና ከዲ ግን መልስ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ አንሰራችን መልሳችን ዲ ነው። ምክንያቱ ለምንድን ነው? an object is transitional equilibrium if the sum of what all of the external force acting on it is 0 ነው። ስለዚህ አንድ ኦብጀክት አት ኢኩሊብሪየም ነው ተብሎ የሚጠራው ምንድነው? the summation of force at any component ማለት በየትኛውም ኮምፖነንት ያለው summation of force 0 መምጣት አለበት። all of the force acting on the object cancel out and the object is either at rest or moving at a constant velocity። ስለዚህ ትራንዚሽናል ኢኩሊብሪየም መባል ቬሎሲቲው መሆን አለበት ማለት ነው። ኢትስ ኮንስታንት መሆን አለበት። በዚህ ምክንያት ደግሞ ምን ይኖራል ማለት ነው? ዜሮ አክሰለሬሽን ይኖራል ማለት ነው። ስለዚህ አክሰለሬሽን ኮንስታንት ሳይሆን የሚሆነው አት ኮንስታንት ቬሎሲቲ ቪ ፋይናል which is equal to v initial acceleration 0 ስለሚመጣ ያ ቦታ ላይ ደግሞ አክሰለሬሽን 0 ነው ማለት ሰምሽን ኦፍ ፎርስ ቶታሊ ምንድነው ማለት ነው? 0 ነው ማለት ነው። ሶ ዘ አንሰር ኢዝ ዲ ይሆናል ማለት ነው። ዲ ላይ ምንድነው የሚለን? አት ኮንስታንት ቬሎሲቲ ስለሚለን ማለት ነው። moving with a constant velocity under the action of 3 force ይለናል። So the answer is D. Question number 5. Question number 5. The initial momentum of an object of mass m is momentum initial. Then for the short period of time an external force F is applied on a body and the momentum of the body is changed into momentum final. So the total work done on the object is equal to which one? A 1 over 2m momentum initial square minus momentum final. B 1 over 2m momentum final square minus momentum initial square. C 1 over 2m momentum initial square plus momentum initial final square. D 1 over 2m momentum initial plus momentum final the whole square. ስለዚህ ወደ መልሳችን ስገቡ ምንድነው? ዘ ኢኒሻል ሞመንተም ኦፍ አን ኦብጀክት አት ኮንስታንት ማስ ማለት ነው። ማሱ ኤም የሚባል ኢኒሻሉ ደግሞ ፒ ኢኒሻል ቢሰጣችሁ ፋይናል ደግሞ ፒ ፋይናል ቢሰጣችሁና ወርክ ደኑ ምን ያክል ነው የሚለን። ስለዚህ ሞመንተምን ስናስታውስ ኬኔቲክ ኢነርጂ ማስታወስ መቻል አለብን ማለት ነው። ሶ የዚህን ጥያቄ መልስ እንዴት ነው መስራት ያለብን አብረን እንመልከት። ምንድነው እናደርገው? እዚህ ላይ በመጀመሪያ ወርክ ደን ለማግኘት ስትፈልጉ ወርክ ደን which is equal to force times what displacement ነው። እንዲሁም ደግሞ ሞመንተም which is equal to mass times what velocity ነው። እዚህ ላይ ሞመንተም ወይም change momentum which is equal to what mass times what change in v ነው ማለት ነው። ይሄ ነገር ይኖራል ማለት ነው። ስለዚህ
ይሄንኛውን ለመስራት ወርክ ደን ማለት ፎርስ ታይምስ ዋት ዲስፕሌስመንት ነው እና እዚች ላይ በደንብ ማየት ያለብን ፎርስ ብለን የምንጠራው ደግሞ ከሞመንተም ጋር ስታገናኙት ግዴታ ፎርስ which is equal to change in momentum over what change in t ይመጣ ማለት ነው። ስለዚህ work done which is equal to change in momentum over change in t multiply by what change in displacement this one is change in displacement ቢሰጣችሁ ማለት ነው። እንደዚህ ማለት ይቻላልችሁ ምክንያቱም change in momentum times what change in displacement over change in t work done ይሆናል ማለት ነው። በነገር change in s over what change in t ማለት ምን ይመጣል ነው change in v ይመጣላችኋል። ስለዚህ work done which is equal to change in momentum times what change in v ሆነልን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ቦታ ላይ change in v ብለን የምንጠራው ደግሞ ከዚህ ሪፕሌስ ብታደርጉት change in v which is equal to what change in momentum over mass ማለት እንችላለን ስለዚህ work done which is equal to change in momentum times change in v but change in momentum which is equal to mass times change in v ነው ያለው። ስለዚህ change in v which is equal to change in momentum over what mass ማለት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በchange in v ቦታ change in momentum መጠቀም እንችላላችሁ። so work done which is equal to change in momentum times what change in momentum በዚህ ቦታ እቺ መተካ ነው over m ማድረግ ይቻላል። ይሄ አቬሬጅ ቢሆን አቬሬጅ ወርክ ደን ስትባሉ የኖርማል ወርክ ደን ይሄን ይመጣላችኋል። ግን አቬሬጅ ወርክ ደን which is equal to 1/2 what change in momentum times what change in momentum over m ይመጣል። ይህ ማለት 1/2 m change in momentum the whole square መጣ ማለት ነው። ይህ ማለት በአነጋገር 1/2 m into what momentum final square minus momentum initial square ስለዚህ change work done which is equal to 1/2 m momentum final square minus momentum initial square ይሆናል ማለት ነው። መልሳችን ይሄ ነው። ስለዚህ መልሱ ምን ነው ማለት ነው? a ማለት ነው b ማለት ነው። b is the answer. Question number 6. A wedge of thickness 30 cm and penetration length 50 cm is formed from two inclined planes joined together with their sloping surface outward. When it is used to split an object apart that provides 600 Newton loads, an effort of 450 Newton is applied to the top of the wedge. Which of the following property of this simple machine is correct? ከግሬድ 9 ጥያቄ ነው ጥያቄ። ስለዚህ ጊቭኖች አሉ ስለዚህ እና ለዚህ ላይ ይሄ ሎድ ሌንግዝ አለን። የሎድ ሌንግዝ 30 ሴንቲሜትር ሰጥቷቸዋል and penetration ሌንግዝ 50 ወይም ኢንፈርት ሌንግዝ 50 ሴንቲሜትር ሰጥቷቸዋል። በሌላው ደግሞ እዚህ ላይ ምንድነው የተሰጠን ሎድ ብለን የምንጠራው 600 ኒውተን ነው። እንዲሁም ደግሞ ኢንፈርት ብለን የምንጠራው 450 ኒውተን ነው። is applied to the top of what the wedge. Which of the following property of this simple machine is correct? A, the velocity ratio is 0.6. B, the mechanical advantage is 0.75. C, the work input is 135 joule. D, the work output is 180 joule. ጊቭኖቹን በደንብ እናውጣና እንስራ። እሺ ጊቭን የተሰጠን ምንድነው? በመጀመሪያ ሎድ ተሰጥቶናል። ሎድ which is equal to 600 ኒውተን የተሰጣችሁ። እንዲሁም ደግሞ ሌንግዝ ኦፍ ሎድ which is equal to ምን ያክል ነው የተሰጠን? 30 ሴንቲሜትር ነው የተሰጠን። በተጨማሪ ኢፈርት which is equal to 450 ኒውተን ነው። እንዲሁም ደግሞ ሌንግዝ ኦፍ ኢንፈርት which is equal to 50 ሴንቲሜትር ነው። ጥያቄው እንግዲህ ወርክ አውትፑት ኢንፑት የሚባውን ነገር አብረን መስራት እንችላለን ማለት ነው።
ስለዚህ ኤፊሺየንሲ ምን ያክል ነው እነሱን በደንብ ማየት አለብን። ዋናው ነገር ግን ወርክ ኢንፑት ወይም ወርክ አውትፑት ብለን የምንጠራው ምን ማለት ነው? ወርክ አውትፑት ብለን ለመስራት ብትፈልጉ ወርክ አውትፑት ማለት ወርክ አውትፑት ብለን የምንጠራው ምንድነው? በደንብ ማየት ያለብን ወርክ አውትፑት ብለን የምንጠራት እና ወርክ ኢንፑት ብለን የምንጠራው ማለት ነው። እዚች ላይ ወርክ አውትፑት which is equal to እዚህ ላይ ካልኩሌቲንግ ኢንፑት ኤንድ አውትፑት ወርክ ብለን የምንጠራው ካልኩሌቲንግ ኢንፑት ኤንድ አውትፑት ወርክ ኢንፑት ወርክ ለመስራት ኢንፑት ፎርስ መልቲፕላይ ኢንፑት ዲስታንስ፣ አውትፑት ወርክ ስንል አውትፑት ፎርስ ታይምስ አውትፑት ዲስታንስ ነው። ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ ኢንፑት ፎርስ ታይምስ ኢንፑት ዲስታንስ ነው። ስለዚህ ኢንቨርት ታይምስ ኢንቨርት ዲስታንስ ኢንፑት ወርክ ሲባል ሎድ ታይምስ ሎድ ዲስታንስ ወርክ አውትፑት ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ኤፊሺየንሲ ወርክ አውትፑት ኦቨር ዋት፣ ያውን ወርክ አውትፑት ማለት ሎድ ታይምስ ዋት ሌንግዝ ኦፍ ሎድ፣ ወርክ ኢንፑት ማለት ደግሞ ኢንቨርት ታይምስ ሌንግዝ ኦፍ ዋት ኢንቨርት። እሱን ነገር የምትጠቀው ኤፊሺየንሲ በዚህ አይነት መልክ መስራት ይቻላል። ወርክ አውትፑት ኦቨር ወርክ ኢንፑት በዚህ አይነት ሪአሬንጅ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ እስቲ አብረን እንስራ እና እኛ የተሰጠ ምንድነው ወርክ ኢንፑትን ለመስራት ሲፈልጉ ወርክ ኢንፑት ሲሰሩ ወርክ ኢንፑት which is equal to invert times what length of invert ይሆናል ማለት ነው። ኢንቨርታችን 450 ነው፣ ሌንግዝ ኦፍ ኢንቨርት 50 ነው ማለት ነው። ይህ ማለት 50 ሴንቲሜትር ሲባል 0.5 ሜትር ማለት ነው። ስለዚህ ማለት ደግሞ 225 ይመጣልናል ማለት ነው። ጁል ይመጣልናል። ይሄ ሴንቲሜትር ስለሆነ ወደ ሜትር ሲቀይሩት 0.5 ስለሚሆን 225 ምን ማለት ነው ጁል ይመጣል። ወርክ አውትፑት ሲሰሩ ደግሞ ምን ማለት ነው ሎድ ታይምስ ሌንግዝ ኦፍ ሎድ ይመጣል። ሎዳችን 600 ነው ኒውተን ነው። መልቲፕላይ ባይ ሎድ ማለት ደግሞ 30 ሴንቲሜትር ነው። ዛት ሚንስ 0.3 ሜትር ማለት ነው። ይህ ማለት ደግሞ 180 ይመጣላችኋል። 180 ጁል ይመጣ ማለት ነው ወርክ አውትፑቱ። ኤፊሺየንሲ ሲሰሩ ደግሞ 180 ዛት ሚንስ ወርክ አውትፑት ዲቫይድ ባይ ወርክ ኢንፑት ነው። ስለዚህ አውትፑቱ ግን 100 ስንት ማለት ነው 80 ነው። ስለዚህ መልሳችን ከዚህ ምርጫ የምትወስዱት the velocity ratio is 0.6 ይለናል። velocity ratio 0.6 ነው የሚለን ያን ያክል የሚመጣው the mechanical advantage is 0.75 እሱም አይደለም። the work input is 135 ነው 225 ነው። d the work output is 180 ነው። so the answer is d ማለት ነው። መልሱ d ይሆናል ማለት ነው። so question number 7 the direction of induced electric current in the circuit is such that it is oppose the cause which produce it. This statement is known as A. Faraday's law, B. Lenz's law, C. Maxwell's law, D. Ampere's law. So the answer is እንግዲህ እዚህ ላይ ስለ ኢንዱስድ ኤሌክትሪክ ከረንት ዳይሬክሽኑን በደንብ ኮንክሉድ አድርጎ የነገረን ወይም በደንብ አድርጎ ኢንቨስቲጌት አድርጎ የነገረን ፋራዴይስ ላው አይደለም፣ ማክስዌልስ ላው አይደለም፣ አምፔርስ ላው አይደለም። መልሱ ግን ምንድን ማለት ነው ሌንዝስ ላው ነው። ምን ስቴት ያደርግልናል? according to the Lenz's law the direction of the induced current is determined by Lenz's law ነው እዚህ ላይ ያለው እና the induced current according to this law it is opposes the cause that produce it። ሁልጊዜም ዳይሬክሽናቸው ኦፖዝ ነው ማለት ነው። induced current is opposed to the cause of the induced current። ስለዚህ መልሳችን Lenz's law ይባላል ማለት ነው። question number 8 when a metal block is heated to expand in all its dimension and as a result we can observe a linear area and the volume expansion. The relationship between the coefficient of linear expansion, areal expansion and volume expansion is ነው የሚለን። ስለዚህ ስለ ተርማል ነው የተጠየቅነው linear areal እና volume expansion ማለት ነው። ከዛ የነሱ ኮኤፊሺየንት ሪሌሽናቸው ምንድነው ነው የሊነር ኤክስፓንሽን የቮሊዩም ኤክስፓንሽን እና የኤሪያል ኤክስፓንሽን ወደ መልሱ እንግባ። linear expansion change in L directly proportional to initial length of an object times change in T ነው። so there is proportional constant alpha so
linear expansion which is equal to linear expansion coefficient alpha times original length times change in t linear expansion ነው። ሌላኛው areal expansion ነው። areal expansion directly proportional to initial area times change in t ይመጣል። so there is proportional constant change in area ወይም areal expansion which is equal to beta L naught change in t ይመጣ ማለት ነው። ስለዚህ ቤታ ብለን የምንጠራው ግን 2 times of linear expansion alpha ነው። ይሄን አይነት መልክ አለው። ቤታ ማለት 2 times of alpha ነው ማለት ነው። የመጨረሻው volume expansion directly proportional to initial volume change in t ነው። there is proportional constant that's gamma times what proportional constant ይኖራል gamma ለብቻዋ። ስለዚህ change in v which is equal to gamma times what initial volume times change in t ይመጣ ማለት ነው። እዚህ ላይ ጋማ ብለን የምንጠራው 3 times what አልፋ ነው የሚመጣው ማለት ነው። 3 times of አልፋ ይመጣ ማለት ነው። ሶ ይሄን ሪአሬንጅ እናድርግ። እዚህ ላይ ቤታ means 2 times of አልፋ ነው። በት ጋማ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው? 3 times አልፋ ነው ማለት ነው። እዚህ ላይ በአልፋ ቦታ ማለት ነው ቤታ መተካት እንችላለን። አለም ደግሞ በአልፋ ቦታ ቤታ ኦቨር 2 መተካት እንችላለን። ስለዚህ ጋማ ብለን የምንጠራው ሲቻይ እንደሚመጣው ማለት ነው 3 times what ቤታ ኦቨር 2 ይመጣልናል። ስለዚህ ጋማ ብለን የምንጠራው what 3 over 2 ቤታ ነው። ቤታ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው 2 over 3 ጋማ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከነዚህ መልስ ውስጥ ሌላ ሊኖረን አይችልም ማለት ነው። ሶ ጋማ 2 over 3 ቤታ አይደለም ቤታ ማለት 2 over 3 ጋማ ነው ይለናል። 2 over 3 ጋማ ሶ the answer is C ማለት ነው። የዚህ ጥያቄ መልስ C ነው ማለት ነው። question linear expansion ምንድነው? areal expansion እንዲሁም ደግሞ volume expansion በመጠራቸው እነዚህ ናቸው ማለት ነው። ሪሌሽኑን በዚህ አይነት መልኩ መግለጽ ትችላላችሁ። ስለዚህ ሪአሬንጅ ስታደርጉት የምታገኙት ያው መጀመሪያ ያሳየኋችሁ ነው ማለት ነው። ወደ ቀጣይ ጥያቄ እንግባ። question number 9 the amount of energy is added to the mixture of 300 gram ice and 200 gram water at 0 degrees Celsius so that all the ice melts at the same temperature. How much is this energy? Look, the amount of energy added to the mixture of 300 gram of ice 300 gram of ice ተሰጥቷቸዋል and what 200 gram of water liquid at 0 degrees Celsius so that all of the ice melt at the same temperature when it's added to 200 gram of water ከ300 ግራሙን አይሱን ከ200 ግራም ሞተር ጋር አድ በመታረጉበት ጊዜ አይሱ ኮምፕሊትሊ at 0 degrees Celsius ምን አደረገ ማለት ነው መልት አደረገ። ስለዚህ ምን ያክል ኢነርጂ ነው ይሄንን አይስን ወደ water liquid ወይም በ0 degrees Celsius መልት ለማድረግ ያስፈልገን ነው የሚለን። A 840 joule B 66800 joule C 1470 joule D 100200 joule እስቲ ወደ መልሳችን መግባት እንችላለን። የአይሱን ኮንስታንት ማወቅ አለብን። እዚህ ላይ ኮንስታንት that we need ምናለን the heat capacity of water ያው ቢያስፈልገን heat capacity of water የሚያስፈልጋችሁ ቢሆን 4.186 joule per gram kelvin አለን። heat of fusion of ice 334 joule ነው per gram ነው። to melt the 300 gram of ice at 0 degrees Celsius to water at 0 degrees Celsius require heat of sublimation of ice which is equal to mass times what constant ተጠቀሙት። ማሱ 300 ነው ኮንስታንቱ ደግሞ 334 ጁል በዚህ ያክል ነው። ስለዚህ 100200 ጁል ይመጣላችኋል። መልሳችን ይሄ ነው ማለት ነው። በዚህ አይነት መልኩ ታስቻላችሁ። በጣም ቀላል ስራ ነው። ኮንስታንቱ ይሰጣችኋል። heat of fusion of ice ይሰጣችኋል። ከዛ ማሱ አለ mass times heat of fusion constant always heat required to melt solid substance ነው ማለት ነው። ስለዚህ አይስ መልት ለማድረግ at 0 degrees Celsius
የሚያስፈልገን 334 ጁል ኮንስታንት አለ በማሱ ስታበዙት 100,000 200 ጁል ይመጣ ማለት ነው so the answer is D ማለት ነው መልሱ D ይሆናል ማለት ነው question number 10 which of the following statements correctly describe transverse and longitudinal wave A in both longitudinal and transverse wave the direction of the vibration and that of the wave motion are perpendicular to each other B in both longitudinal and transverse wave the direction of the vibration and that of the wave motion are parallel to each other C the direction of the vibration and that of the wave motion are parallel in longitudinal wave and perpendicular in transverse wave D the direction of the wave motion and that of the vibration are perpendicular in longitudinal wave and parallel in transverse wave ስለዚህ ይሄን ሁለቱን ኮምፔር ኤንድ ኮንትራስት ማድረግ እንችላለን እዚህ ላይ two waves are በዚህ አይነት ክላሲፊኬሽን መመልከት እንችላለን longitudinal wave ላይ ስትመለከቱ wave in which the particle of the medium vibrate parallel ነው ማለት longitudinal ስትባሉ parallel from the source እና direction of the motion ሁለቱ the same ነው ያላቸው ማለት ነው ዳይሬክሽናቸው the same so parallel to the direction of the wave ለምሳሌ ነው sound wave ሊሆን ይችላል ሌሎችም አሉ እና longitudinal wave ኤግዛምፕሎች ናቸው እነሱ ምንድነው ሁልጊዜም wave in which the particle of the medium vibrate parallel to the direction of the wave motion direction of wave motion እና የፓርቲክሎቹ ቫይብሬት የሚያደርጉበት ዳይሬክሽን ሁለቱ the same direction ነው ማለት ነው parallel ነው longitudinal wave እንዲሁም transverse wave ላይ ስትወስዱ ግን perpendicular ይሆናል ማለት ነው ለምሳሌ light wave ሊሆን ይችላል ብዙ አይነት ዌቮች አሉ እነሱ perpendicular ነው motion direction እና source of motion የሚኖራቸው ምንድነው ማለት ነው perpendicular ነው ማለት ነው እና መልሳችን C ነው ማለት the direction of vibration and that of the wave motion are parallel in longitudinal wave and perpendicular in transverse wave ነው so the answer is C ይሆናል ማለት ነው so መልሱ C ነው question number 11 it is found experimentally that the speed of sound in air vary with the temperature and its speed at 0 degrees Celsius is 331 meters per second. If the temperature is 20 degrees Celsius, what will be the speed ነው ማለት ስለዚህ እዚህ ላይ በደንብ ማየት ያለብን experimentally the speed of sound in air temperature ሲጨምር ይጨምራል at 0 degrees Celsius 331 meters per second ቢሆን if the temperature is 20 degrees Celsius what will be the speed ነው የሚለን መልሱን አብረን እንመልከት እዚህ ላይ በመጀመሪያ speed of sound at different temperature which is equal to speed of sound at 0 degrees Celsius plus 0.6 times what temperature ነው ማለት ነው so 331 meter per second plus 0.6 multiply by what 20 ይሆናል ማለት ነው ይህ ማለት ደግሞ ስንት ይመጣል 300 ይሄ 12 ይመጣላችኋል 343 ሜትር per second መልሳችን ነው ማለት ነው ስለዚህ ወደ ምርጫ ሲገቡ A 319 343 155.2 175.8 so the answer is B ነው ማለት ነው question number 12 a ball thrown with an initial speed v0 at an angle of theta above the horizontal surface follow a parabolic path which is known as projectile motion during its motion in air of negligible resistance it is what a vertical component of the velocity remain constant b vertical components of the velocity is parallel to its acceleration c horizontal components of the velocity increase uniformly with time d horizontal component of the velocity remain constant until it is strike the ground so ይሄኛው ጥያቄ መልሳችን የትኛው ሊሆን ይችላል ማለት ነው ዘ ፕሮጀክታይል ሞሽን ላይ ቨርቲካል ሞሽን እና ሆሪዞንታል ሞሽን ብለን እንጠራዋለን ብዙ ጊዜ ቨርቲካል ሞሽን ላይ የምትይዙ ነገሮች አሉ ቨርቲካል ሞሽን ስትወስዱ ቨርቲካል ሞሽን እና ሆሪዞንታል ሞሽን ቨርቲካል ሞሽን ላይ አክሰለሬሽን
ምንድነው ማለት ነው ከኔጌቲቭ ግራቪቲ ጋር ዘሴም ነው። ቬሎሲቲ ቫሪያብል ነው ተለዋዋጭ ነው። እንዲሁም ደግሞ እነዚህን በደንብ ከያዝ ሌሎችን መለየት እንችላለን ማለት ነው። ሆሪዞንታል ላይ ሲመጡ ግን አክሰለሬሽን ኦልዌይስ ዜሮ ነው ቢኮዝ v ፋይናል which is equal to v ኢኒሻል ነው ቬሎሲቲ ኮንስታንት ስለሚመጣ። ሌላው እንደያ ደግሞ ቬሎሲቲ ያው ኮንስታንት ነው ግልጽ ነገር ነው ማለት ነው። ስለዚህ አክሰለሬሽኑ ዜሮ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ግራፉ ቨርቲካል ሞሽን ማነው ፓራቦሊክ ሞሽን ላይ ወይም ፕሮጀክታይል ሞሽን ላይ የምትመለከቱት እዚህ እንደምታዩት ቬሎሲቲ ቢሎንግስ ቱ ኤክስ ኦልዌይስ ኮንስታንት ነው u cos of theta እንደነበረ ነውና አይቀየርም ተመሳሳይ ነገር ነው። ቨርቲካል ግን ስትመጡ ለምሳሌ አት ማክሲመም ሄት vy ዜሮ ነው ማለት ነው። ኢኒሻሊ ግን vy ለምሳሌ ኢኒሻል ቬሎሲቲ ታይም sin theta ነበረ ዳይሬክሽኑ ደግሞ ይቀየራል ማለት ነው። እዚህ ላይ አፍተር ማክሲመም ሄት ዳይሬክሽኑ እየተቀየረ መጣ። ግን ቫሪያብል ቬሎሲቲ ቨርቲካል ሞሽን ላይ አለ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ደግሞ ሆሪዞንታል ሞሽን ላይ አለ ማለት ነው። እና መልሳችን ምን ይሆናል ማለት ነው? horizontal component of the velocity increase uniformly with the time no horizontal component of velocity remain constant until it strikes the ground ነው እና መልሱ ዲ ነው horizontal velocity always constant ማለት ነው። so the answer is D. Question number 13. A circular disc of radius r 20 cm and mass m 500 gram is rotating with angular velocity of 4 rad per second. If the momentum of inertia of the disc is 1/2 mr square, how much is the rotational kinetic energy of the disc ነው ብለን በመጀመሪያ ቶታል ኪኔቲክ ኤነርጂ ማለት ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ ፕላስ ዋስ ትራንዚሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ ነው የሁለቱ ድምር ነው ቶታል ኪኔቲክ ኤነርጂ በመጠራው። እዚህ ግን radius of an object 25 cm mass of an object 500 gram እንዲሁም ደግሞ አንጉላር ቬሎሲቲ ኦሜጋ 4 ራድ ፐር ሰከንድ ተሰጥቷችሁ ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂው ምን ያክል ነው የሚለን እነዚህ ምርጫዎች ተሰጥቷቸዋል። አብረን እንስራ ጊቭን እናውጣና ማለት ነው። እሺ የተሰጠ ምንድነው ፎርሙላ ኦፍ a disk inertial of disk which is equal to 1/2 mr square አላችሁ። ሌላው ደግሞ ኦሜጋ የተሰጣችሁ 4 ራድ ፐር ሰከንድ ነው። ማስ ኦፍ አን ኦብጀክት 500 ግራም ነው። እንዲሁም ደግሞ ራዲየስ ኦፍ ዲስክ 25 ሴንቲሜትር ነው። እነዚህ ጊቭኖች አሏችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ተጠይቀነው ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ ነው። ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ ማለት 1/2 ኦሜጋ አይ ስኩዌር ነው ያለ ማለት ነው። ኖ ሶሪ 1/2 ዋት አይ ኦሜጋ ስኩዌር ነው ያለን ይሄ ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ ነው። ስለዚህ እዚህ ቦታ መተካት እንችላለን። ኢነርሻ ብለን የምንጠራው ምንድነው 1/2 ዋት ኤም አር ስኩዌር ነው። ይህ ማለት 1/2 ኤም ማለት 0.5 ኪሎ ግራም ማለት ነው። መልቲፕላይ ባይ አር ማለት ደግሞ 0.25 ሜትር ነው። ስለዚህ 1/4 ማለት ነው 1/4 ዘ ሆል ስኩዌር ማለት ነው። ይህ ማለት ደግሞ በያነጋገር ምን ይመጣ ማለት ነው 1/4 ዘ ሆል ስኩዌር 1/4 ነው የተሰጠን። ስለዚህ 1/64 ቶታል ይመጣላችኋል። 1/64 መጣልን 1/64 ኢነርሻሉ ይመጣላችኋል። ከዛ 1/64 ኢነርሻል ትላችኋል። ሶ ኪኔቲክ ኤነርጂ which is equal to 1/2 ኢነርሻል ኦሜጋ ስኩዌር ነው። ስለዚህ ኢነርሻላችን 1/64 ነው ታይምስ 1/2 አለ። ኦሜጋ ደግሞ ስንት ነው ማለት ነው 4 ነው። 4 ዘ ሆል ስኩዌር ታረጉታላችሁ 16 ይመጣላችኋል። ስለዚህ 1/4 1/2 ይመጣላችኋል። ሶ 1/8 መልሳችን ይመጣል ማለት ነው 1/8 ሶ ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ 1/8 ጁል ይመጣል ማለት ነው ወይም 0.125 ሶ the answer is 0.125 ጁል ይመጣል ማለት ነው ወይም 1/8 ማለት ነው። ሶ the answer is A ማለት ነው። question number 14 assume
that a positive charged metal sphere was brought in contact with the metal plate of the neutral electroscope. After the distribution of the charge on the system attained equilibrium, the sphere was detached or separated from the plate and held fixed near the plate. In this situation, the Coulomb's force between the charge on the sphere and that on the plate is repulsive. B. Coulomb's force between the charge on the sphere and that on the plate is attractive. D. Net charge distributed on the gold leaves of the electroscope is negative. D. Net Coulomb's force between the sphere and the plate is zero. እዚህ ላይ በደንብ ማየት ያለብን ይሄ ኮንቬንሽን ነው። ቻርጂንግ ኦፍ አን ኦብጀክት ባይ ኮንቬንሽን ነው። ስለዚህ በኮንቬንሽን ከሆነ ደግሞ ምን ማለት ዊዛውት ኮንታክት ነው። ሁልጊዜም ኢንዱስድ ቻርጅ ከመጀመሪያው ከቻርጅድ ኦብጀክቱ ኢንዱስድ ቻርጅ ላይ ስትወስዱ ማለት ነው ቻርጅ ለማድረግ የተጠቀማችሁበት ኦብጀክት ፖዚቲቭ ከሆነ ኢንዱስድ የሆነው ደግሞ ኔጌቲቭ ነው ኦፖዚት ነው የሚመጣው ሶ ኮሎምብስ ፎርስ ቢትዊን ዘ ቻርጅ ኦን ዘ ስፌር ኤንድ ዛት ኦን ዘ ፕሌት ኢዝ አትራክቲቭ የሆነ ማለት ኦፖዚት ሳይን ስለሚኖራቸው ስፌሩና ቻርጅድ የተደረገው ፕሌት አትራክቲቭ ይሆናሉ ምክንያቱም አንዱ ፖዚቲቭ አንዱ ኔጌቲቭ ስለሚመጣ ማለት ነው እና መልሳችን ቢ ነው ኤ ላይ ግን ዘ ኮሎምብስ ፎርስ ቢትዊን ዘ ቻርጅ ኤንድ ዘ ስፌር ኤንድ ዛት ኦን ዘ ፕሌት ኢዝ ሪፕረሲቭ ማለት ዘ ሴም ቻርጅ አለው እንደማለት ነው ቢ ግን ኮሎምብስ ፎርስ ቢትዊን ዘ ቻርጅ ኦን ዘ ስፌር ኤንድ ዛት ኦን ዘ ፕሌት ኢዝ አትራክቲቭ ፕሌቱ ኔጌቲቭ ይሆናል ሰፕላይ የተደረገው ግን ፖዚቲቭ ቻርጅ ነው ስፌሩ ማለት ነው ስፌሩ ፖዚቲቭ ነው ፕሌቱ ግን ኔጌቲቭ ነው እሱ ቀጥታ ቻርጅድ የተደረገው ነው ስለዚህ ፕሌቱ ፖዚቲቭ ከሆነ እናንተ ቻርጅ ያደረጋችሁት ኦብጀክት ደግሞ ኔጌቲቭ ነው ሶ ኔጌቲቭ እና ፖዚቲቭ ደግሞ ያላቸው ሪፐልሲቭ ፎርስ ነው ማለት አትራክቲቭ ፎርስ ነው ኔት ቻርጅ ዲስትሪቢዩትድ ኦን ዘ ጎልድ ሊቭ ኦፍ ዘ ኤሌክትሮስኮፕ ኢዝ ኔጌቲቭ ነው የሚለን እሱ አይደለም ማለት ኔት ቻርጅ በዛ ልናቀው አንችልም ማለት ነው እና መልሱ ቢ ነው ማለት ነው ዲ ኔት ኮሎምብስ ፎርስ ቢትዊን ዘ ስፌር ኤንድ ዘ ፕሌት ኢዝ ዜሮ ይለናል እና መልሳችን ቢ ይሆናል ማለት ነው question number 15 according to Coulomb's law the magnitude of the electric force that one charged particle exerts on another is A. Inversely proportional to the distance between the particle. B. Directly proportional to the square of the charge on each particle. C. Inversely proportional to the square of the distance between the particle. D. Directed towards the first particle along the line that connects the particle if the charge on both particles have the same sign. መልሱ C ነው ኮሎምብስ ሎ ብለን የምንጠራው k times q1 q2 over what r square ነው ስለዚህ inversely proportional to the square distance of between an object ለምሳሌ ማለት ኮሎምብስ ሎ ማለት ይሄ ነው if you have positive charge here ሁለት ፖዚቲቭ ቻርጆች ቢኖራችሁ ሪፐልሽን ፎርስ ነው ያላችሁ ሁለቱም ይሄ q1 ይሄ q2 ቢሆን ማለት ነው ስለዚህ ኮሎምብስ ፎርስ which is equal to constant k q1 q2 over r square ነው ስለዚህ ዲስታንስ separation between them ያለው ስኩዌር ነው ማለት ነው እና መልሱ የነገርኳችሁ ሲ ነው ማለት ነው question number 16 what is the resistivity of a copper wire that has a cross sectional area of 0.04 cm square and a length of 40 meter if the resistance is 0.4 resistance 0.4 ቢሰጣችሁ ሌንግዙ 40 ሜትር ቢሰጣችሁ ኤሪያው ደግሞ 0.04 cm square ቢሰጣችሁ ሬሲስቲቪቲው ምን ያክል ነው የሚለው ጥያቄው ይሄንን ሰፋ አድርገን መመልከት እንችላለን በመጀመሪያ የተሰጠን ሬዚስታንስ ምን ያክል 0.4 ነው እንዲሁም ደግሞ ሌንግዙ 40 ነው ያ ደግሞ 0.04 ነው ማለት ስለዚህ ሬዚስታንስ which is equal to 0.4 ተሰጥቷቸዋል ሌንግዝ which is equal to 40 ሜትር ነው እንዲሁም ደግሞ ሌላ የተሰጠን ኤሪያ ነው area which is equal to 0.04 centimeter square ነው ማለት ነው ስለዚህ ኤሪያን ወደ ሜትር ስኩዌር ሲቀይሩት area which is equal to 4 times the power of -4 ሜትር ስኩዌር ይመጣላችኋል -4 ምን ሜትር ስኩዌር ነው የሚሆነው ስለዚህ ይሄ -4 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ወደ ስራ መግባት እንችላለን 1 ሴንቲሜትር which is equal to
10 the power minus 2 ሜትር ነው። ሶ 1 ሴንቲሜትር ስኩዌር ደግሞ 10 the power minus 4 ነው ማለት ነው። ስለዚህ 10 the power minus 6 ነው። ስለዚህ ኤሪያው which is equal to 4 times the power of minus 6 ሜትር ስኩዌር ይመጣል ማለት ነው። ኤሪያ ይሄን ያክል ሰጥቷችኋል። ሬዚስቲቪቲን ለማግኘት ሬዚስታንስ which is equal to resistivity times length resistivity times length over what area ይመጣላችኋል። ስለዚህ resistivity ብለን የምንጠራት which is equal to resistance times area over what length ይመጣ ማለት ነው። resistance times area divided by what length። ስለዚህ resistivity which is equal to resistance times area over length resistance 0.4 ነው። area ደግሞ 4 times the power of minus 6 ነው። divided by length ደግሞ ምንድነው 40 ሜትር ነው። ይሄ ማለት በአነጋገር 1.6 times the power of minus 6 divided by meter square ኦሆም ማለት ነው። divided by what 40 ሜትር ብለና ሜትር በሜትር ታባ ኦሆም ሜትር ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ስታካፍሉ የምታገኙት ስንት ይመጣል? 0.4 ስለዚህ 4 times the power of minus 8 ኦሆም ሜትር ትመጣለች። ኦሆም ሜትር so 4 times the power minus 8 መልስ ነው ማለት ነው። A this one B this one C this one D this one so the answer is D ነው ማለት ነው። የመጨረሻው ጥያቄ ይሄ መጨረሻችን ጥያቄ ነው። ቀጣይ ላይ ሌላ የትምህርት ፖርሽን ይዤላችሁ ቀርባለሁ። ለዛሬ እዚህ ላይ ይበቃችኋል። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ቸር ሰንብቱ።